Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Irsyad. Saya dari kelas C8 Manajemen NPM 10 12 12 84. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan tentang identifikasi peluang usaha. Strategi pemasaran beberapa hal yang dilakukan jika menjadi bagian dari marketing dengan melakukan penjualan online dengan mengiklankannya di dunia maya. Menurut Alia, dikenalnya penjual online saat ini dapat dipromosikan melalui media maya menggunakan internet dalam berbagai event. Menurut pendapat Alip, kunci utama dari strategi pemasaran yaitu secara efektif mendistribusikan dan mengkoordinasikan sumber daya pemasaran dan aktivitas untuk memenuhi tujuan suatu perusahaan dalam produk pasar yang spesifik. Pendapat dari Alfi dan Irsyad, perihal strategi pemasaran yang merupakan program terancang perusahaan perihal yang dituju ditambah dengan faktor kepuasan konsumen dengan memasukkan unsur-unsur yang terdapat pada bauran pemasaran. Pemasaran online adalah sebuah fondasi tindakan dan kegiatan yang dilakukan oleh perusahaan agar dapat mencapai target yang dituju dengan menggunakan beberapa konsep yang lebih pesat dan dalam menjual produk. Bauran pemasaran atau marketing mix menurut Kotler dan Keller pada tahun 2012, marketing mix merupakan penyaluran dan komunikasi nilai-nilai konsumen kepada pasar. Marketing mix ada 7 aspek, yaitu nomor 1 adalah produk, kemudian nomor 2 price, nomor 3 promosi, nomor 4 place, nomor 5 people atau personal, nomor 6 proses, dan nomor 7 adalah physical evidence atau kemasan atau bisa dibilang juga tampilan fisik. Kemudian kita membahas tentang produk yang kita kembangkan, yaitu adalah baju tie-dye. Menurut Widodo, pada tahun 2013 menjelaskan tie-dye merupakan metode celup kain dengan cara mengikat kain dengan seutas tali atau benang. Bagian yang diikat akan menimbulkan sebuah garis yang abstrak. Tie-dye menjadi salah satu upaya untuk menjadikan motif dengan cara ikat dan celup. Begitu juga ada cara lain, yaitu dengan cara jahit dan kemudian celup, dan masih bisa dikembangkan dengan banyak macam cara. Teknik celup memiliki kelebihan karena dihasilkan sebuah motif-motif bercorak abstrak. Secara tidak sengaja, proses pencelupan tie-dye dilakukan dengan cara diikat dan kemudian mencelup kain ke dalam warna dan membentuk sebuah motif. Pada pembuatan tie-dye, benang difungsikan sebagai tali pengikat yang menyerap zat warna. Proses pengikatan dilakukan pada kain untuk menekankan dengan ikatan tie dan mencelup. Di sini kelompok kami membuat sebuah produk dari kaos polos dengan teknik pencelupan atau yang disebut dengan tie-dye, dan ini hasil yang kelompok kami buat. Kami membuat produk tie-dye ini dengan mengonsumsikan sebesar 50.000 yang terdiri dari kaos putih, pewarna Wantex, garam, karet, dan bahan lainnya kami gunakan dengan alat seadanya. Target pasar. Penjualan membuka bisnis online baju tie-dye dengan mempromosikan produk tersebut melalui media sosial. Pemasaran melalui media sosial seperti Instagram. Instagram merupakan salah satu platform media sosial saat ini yang dapat memberikan
manfaat bagi perusahaan atau brand, baik UKM maupun skala enterprise. Mempromosikan brand. Mempromosikan brand di Instagram adalah salah satu aktivitas marketing yang banyak dilakukan oleh para brand. Untuk memasarkan brand, mereka dengan tujuan agar bisa dikenal oleh masyarakat dan brand yang mereka promosikan bisa tersebar melalui media sosial, terutama Instagram. Mempromosikan produk. Berjualan produk bukanlah hal yang cukup sederhana untuk dilakukan. Terlebih lagi jika menjual produk yang dimiliki melalui media sosial seperti di Instagram. Ini bukanlah hal yang mudah untuk mendapatkan pelanggan dengan jumlah target yang banyak. Salah satunya untuk memanfaatkan peluang yang ada untuk meraup keuntungan dengan menjual produk seperti di media sosial, seperti di Instagram ini. Peluang yang saat ini di era digital dan hampir digunakan oleh semua kalangan. Target penjualan. Target penjualan kami di kalangan pelajar, mahasiswa, dan orang dewasa. Itulah target untuk penjualan produk kami. Facebook. Indonesia target pasar utama Facebook. Merupakan negara keempat pengguna Facebook terbanyak, mencapai 54 juta pengguna atau 21% dari populasi. Maka dari itu, Facebook menjadi salah satu alternatif untuk melakukan promosi brand, sekaligus produk, agar bisa dikenal luas oleh masyarakat, sehingga menjadi peluang untuk kami bisa mengenal ke seluruh pengguna Facebook, brand, dan produk yang kami produksi. Online shop. Kami menjual produk yang kami miliki dengan memasarkan secara online. Selain itu, agar lebih mudah dalam penjualan produk, sehingga masyarakat bisa mengetahui produk yang kami jual serta memudahkan dalam melihat produk secara online. Sedangkan jika untuk langsung melihat ke toko, mungkin itu memerlukan waktu yang cukup relatif lama. Tapi dengan media online shop ini, kita bisa menghemat waktu, bahkan mengefisiensikan waktu untuk melihat produk yang kita minat dan membelinya. WhatsApp. WhatsApp menjadi salah satu media yang bisa menjadi bahan promosi di era sekarang. Selain untuk mempromosikan produk, mungkin hanya sebagai orang yang dapat melihat produk kita. Demikian di era saat ini, sebisa mungkin harus memanfaatkan media sosial untuk meraup keuntungan. Place, lokasi atau tempat. Dalam membuka bisnis secara online, perlu diadakannya lokasi dan tempat agar pelanggan mengetahui keberadaan penjualan produk tersebut agar meminat banyak konsumen. Penjualan mencari tempat yang strategis, nyaman, dan tidak sulit dijangkau oleh pelanggan. Bahwa lokasi berpengaruh terhadap minat beli konsumen pada penjual. Dalam hal ini, kami penjual harus lebih meningkatkan kebersihan lokasi, kenyamanan, agar konsumen tertarik untuk membeli produk kami. People atau personal. Personal yang terlihat pada saat membuka bisnis online. Pada penjualan hanya pemilik perusahaan atau pemilik usaha, karyawan, dan reseller. Tidak ada yang terlibat selain 3 orang tersebut dalam penjualan. Orang yang terlibat dalam bisnis, baik produk maupun jasa, tentunya sangat berpengaruh pada bisnis sebagai pendengar dan pengiklan yang dapat mengembangkan bisnis dalam bidang jasa menjadi lebih baik lagi. Proses. Dalam alur pemasaran bisnis online, konsumen bisa memesan produk melalui Instagram, bahkan di online shop. Dan terkadang pemasaran tidak membutuhkan waktu sekitar 2-3 hari, sesuai dengan jarak jauh
dan dekatnya lokasi konsumen ke penjual bahwa aktivitas dalam transaksi bisnis, baik barang ataupun jasa yang dilakukan secara elektronik atau online, dengan manfaat media maya, penjual sadar bahwa peranan media web yang dapat memanfaatkan untuk pengembangan omset penjualan dan sebagai media dalam memasarkan produk baik yang dimiliki untuk menjangkau pasar yang lebih luas. Potensi bisnis. Baju tidai sangat memiliki peluang yang menjamin karena tren kekinian yang makin mendominasi, khususnya daerah-daerah wisata pantai. Selain dari itu, baju tidai ini juga menjadi passion baru kalangan anak muda. Hal ini akan membuat perusahaan kami semakin berkembang dan memunculkan produk-produk inovatif dan kreatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afi Mukri Makarim Kusuma, NPM 10121329 dari kelas C8 Manajemen. Akan membahas kelemahan kelebihan produk dan kesimpulan. Kelebihan dan kelemahan produk. Ada faktor internal. Yang pertama ada kekuatan atau strength. Di kekuatan ini kami memiliki produk yang banyak motifnya dan memakai pewarna alami, karena beda halnya dengan sablon yang dicetak dan mencetaknya hanya satu desain saja. Jadi produk kami terhindar dari kesamaan orang lain dan membuat produk kami berbeda dari produk yang lain. Yang kedua ada weakness atau kelemahan. Kelemahan dari produk kami yaitu yang motifnya yang itu-itu saja, membuat bosan dan membuat kurangnya peminat. Dan dari faktor eksternal, yang pertama ada opportunity atau peluang. Peluang di sini kami menjual secara online di platform-platform tertentu dan juga menjual secara offline di dekat-dekat pantai, karena di pantai merupakan tren yang paling bagus untuk menjual baju tie-dye ini. Yang kedua ada threat atau ancaman. Seperti yang kita ketahui, baju tie-dye ini dilakukan dengan teknik celup. Jadi bila ada kesalahan pengikatan bakal berpecah pada pewarnaannya. Kesimpulannya, dari masalah-masalah yang sudah dibahas, dapat disimpulkan bahwa baju tie-dye ini bukan sekadar baju yang dicelup, namun ada karya seni juga di dalamnya. Baju tie-dye juga dijadikan produk unggulan sesuai dengan kemajuan zaman dan dapat mengarah kepada kebutuhan konsumen yang tepat. Why you always in the mood? Mess around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing